Кизэнь ковтне ламотнень туртов оймсема шка. Кода ютавтомс сонзэ мелень салазь ды лезэвстэ, содыть Воронин лемсэ краеведениянь музейсэ. Эрьва тарго тосо ютавтневить этнографиянь лувсо мастер-класст. Сынст эйстэ вейкентень путсь питне Екатерина Евстигнеева важодема ялгам. Вантано специальной репортажонть. Ули истямо кезэрень кортавкс. Инешкепазось макссь иненармунтень кармавтома чопавтемс иневедьс ды таргамс тосто човарс. Те човарстонть теевськак минек раськень масторось. Эрзятне ды мокшотне течияк кемить иненармуненть вийс, арсить, сон канды часия. Улезэ те часиясь уцяскась эрьва кудосо, анокстыть сонзэ чачосо а покш ванстовкст. Кода те топавтови, невтсынек нейке. Вана истямо иненармунь минь течи карматанок тееме. Сонзэ анокстамс тенек лезды Галина Сергеевна Самаркина, Иван Дмитриевич Воронин лемсэ краеведениянь музеень важодицясь. Шумбрат, Галина Сергеевна. Шумбрачи, Катя. Икелевгак пачтядо, паряк, кодамо тарка иненармунесь саи минек мокшэрзянь мифологиясонть? Течи минь тынк марто аштетянок эрзянь мокшонь подворьясо. Ды тесэ минек подворьясо течи ютавтовить аштемкат, посиделкат. Ды аштемкатнесэ минь кардано течи тееме, ютавтан мон мастер-класс, карматано тееме ине нармунь. Ине нармунесь те эрзянь раськень фольклорсо, ёвтамосо покш тарка максови тензэ, те пазонь нармунь. Ине нармунекс ульнесь ёвтамотнень коряс те ведень нармунь, локсей, мацей или яксярго. И иненармунесь умонь пингестэ теизе весе масторонть. Сон алыясь ал, ожоденть лиссь модась теевсь, ашостонть теевсь ведесь, а алонь лукшостонть теевсь коштось. Седе тов алыязь алтнэстэ теевсть пазтнэ, пазось теевсь ды истя жо ломатне. А мейсь краеведениянь музеесь явсь мель вана истят мастер-класстнэнень, мейсь сон явсь мель минек Минек раськень музеесь мифологиянтень? ламо мель яви эрзянь мокшонь койтнень кирдатнень тонавтнеме, истя жо ламо мель максови фольклорной эрзятнень мокшотнень фольклорной произведениятнень тонавтнемантень. И вана минь эйкакштнень марто те темантень курс ютавтанок эрьва кодат интерактивной, интерактивной занятият, мастер-класст. Сынь ютавтовить минек кода музеень нупальтнесэ, истя жо эрзянь мокшонь подворьясо. Ивана юта теевтянок, тейтянок эрьва кодат някат се шкань и истя жо ёвксонь геройть, ёвтамонь геройть умонь шкань вот ды седе тов. Паро, мезе миненек эряви, вана те иненармуненть теемга топавтомга? Течи минек иненармунтень тееме эрявить суреть, кодамонь, вана монь ашо тюсонь, тонть, Катя, пиже, валдо пиже тюсонь. Истя жо эряви понань понасто кетькс теезь, фетра ды васонь пеельть. Вана ушодтанок тееме нерь, васняяк тейсынек неренть. Мон керинь аш вана истят кавто суреть, монь ашо тюсонь, тонь кавто суретнень вана саить пиже тюсонь. Кувалмост 25 сантиметрат. Да? Сайсынек минь и кавто вана истя вот тейсынек, кавто. Да. Седе тов сайсынек Катя якстере тюсонь, тюсонь суренть, куншкава нолдасынек ды сюлмасынек. Вана не кавто суретнень. Вана суретнень сюлмасынек. Куншкава вана истя. Неяви? Да. Да. Ней вана вант. Вана кавто, ване вейке якстере суренть ды лия ашотнень сайсынь вара истя карматна кирдемест вейкесь. И тапаряснек. Вана истя карматна тапарямо. Вана истя тапарятнек. Те минек нересь лиси, Да, те нерь, да. Вана кустя тапарятнек эсензэ, не вана тут, да. Ды якстере суресэнть сюлмасынек кавксть. Да, Чтобы а каладаволь. Так, сейчас. Галина Сергеевна, пачтядо неть аштемкатне, косо тынь анокстатадо эрьва кодат теевкст, кодатне алтазь минек раськень мифологиянтень, кода ютыть, кить тынк инжеть эрсить? Сакшныть, ну, Саранск ошонь эрицят, эйкакшост марто вана эйкакш сакшныть неть эрьва кодат мастер-класстнэс. Теде башка минь ютавттанок интерактивной занятият. Вана истямо интерактивной занятия, кода эрзянь мокшонь налксемкатне кошт, ну, ульцясо истят ютавтанок тоже сакшныть эйкакшт. Седе тов мезе тейтянок. Сайтянок суреть, да, ды суретнень эрявить вана тапарямс конёвс лангс, истямо эчке конёв лангс, да, мон уже тапария, да, теемс 25 тапарькст, да, монь уш анок вана тесэ, да, вот. Ве ёндо тапарьксэнть, тапарявксонть сюлмасынек, мон уже истя жо сюлмая, омбоце ёндо, алксе ёндонть минь сонзэ керясынек. Керясынек. Вадрясто. Видестэ. Виде. Вана керинек, да? Вана мезе лись. Тонтяк истямо лись, да? Ней вана сайсынек и вана те косо сюлмазь таркантень кунчкас экстасынек и не нармуненть судонзо, нерензэ, а вот судонзо, нерензэ. Вана, вана истя. Мезе? Да, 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 Да. веселись. И ней тейтянок пря нармунентень, да? Вана ютатанок те пестэнть вейке сантиметра, да? Ды минь кодамо тонть тюсонь нармунеть, истямо суресэ сюлмасынек. Вадрясто вана сайтянок. Те вадрясто вот истя тапарясынек, несак, ды кавксть сюлмасынек. Вана пря истямо минек лись. Да, теинек пря. Миненек ней эряви теемс кирьга. Истямо жо тюсонь сайтянок минь тонь марто суре, да? Ванна истя жо кунчкова сюлмасынек, кавтонь явозь, да? Ванна истя. Ага. Так, истя вот теесынек. И вана тапарямонзо карматанок. Истя жо. Аволь умок сакшность минек эйкакшт Каланчанской округонь Херсонской области. Сынь минек музейс покш программа анокстась сынст туртов. Сынь минек музеев сакшность экскурсияс, обзорной краеведение музейс, теде башка эрзянь мокшонь подворьяс сакшность, мейле ютавтозь мартост пек ламо интерактивной занятия и истя жо мастер-класс. И вана сынст марто минь теинек истямо ине нармунь. Сыненст мельс тусь, кеняркст, теинь истя жо сынст содавиксэкс фольклорной произведениятнень марто, истят сказкатнень марто, ёвкстнэнь марто, кода сказка ёвксонть марто Пелькине, истямо ёвкс ули и русонь раськетнень, истя эрзянь сюжетэсь аволь вейкенть, чуть лия. Мейле теинек содавиксэкс истя жо ёвтамотнень марто, легендатнень марто, например, Тюштянь марто теинек содавиксэкс, мейле Пургазонь ланга ёвтнинек. Эйкакштнень пек мельс тусь, кенярдсть. Седе тов Сех прявтось сынь сайсть мартост кудов вана и нармунь Мордовиянь пелькс. Да, сайсть истямо пелькс, ды ине умонь пингестэ саезь нармунесь канды эрьвань кудос уцяска ды паро ламо. Секс сонзэ можна кирдемс кудосо, кода ванстыця оберег. Сёлмот минь тейтянок понань кедькстэ, те фетрасто, вана мон тень, мон сынст уш рисовинь, минек тонть марто сынст эрявить керямс. Вана истят сёлмот. Ней явсынек суретнень кавтов тапарязтнень. Ды куншкас путсынек варыне сёлтнэнь. Сёлмотнень вана истя путсынек. Вот истя, да? Вот куншкава. Ды сайсынек минь тонть марто истя жо ашо тон пиже, валдо пиже суре, ды истя жо парсте сюлмасынек. Парсте сюлмасынек, истя жо кавксть. Седе тов керясынек минь пулонть, тейсынек вот мазысты седе, аволь покш вана. Вот истя ровно тясны. Мине нармунесь мине кода ванстомка карми оберег, секс сонензэ эряви теемс якстере сурестэ крёст, крёстамка. Кода штобу умонь шкасто раськень налкшкетнесэ ульнесть истят крёст, секс штобу а соваволь берянь вийтне. Вана те тапаряснэк вот истя. Вана сёлмотне бокава. Истя тейсынек крёстонть. Мейле. Так, ды Вана истя шождасто анокстави истямо мазычи. Тееде анокстадо эсенк кедьсэ, те саи аламо шка и аволь пек ламо вийть, а иненармунесь карми ванстомо тынк кудосо. Ды бути ули меленк, садо краеведениянь музейсэ ютавтовиця аштемкатнес. Тесэ свал тынк туртов анокстыть мелень салыця мастер-класст. Сюкпря, Галина Сергеевна, вана истямо теевксэнть кис. Вастомазонок, Катя. Весень учотнат миненек эрзянь мокшонь подворьяс садо ютавтовить эрьва кодат мастер-класст.